Тҟәарчал ақалақь ииз иааӡаз Алықьса Аргәын аҟазара аҭҵаара инапы алакын, ашәҟәыҩҩра илан, ддраматургын, ановеллақәа раԥҵара дазҟазан. Апрофессор Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҟазара аусзуҩ ҳәа ахьӡ ҳаракы ихырҵахьан. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи напхгара аиҭон, Аԥсуа драматә театр дахагылан, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы астудентцәа аестетика иазкны алекциақәа дырзаԥхьон. Убасгьы ани аамҭазы Аԥсны акультура министрс аус иуан, иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рҿынӡа Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟазара аҟәша еиҳабыс дыҟан. Раԥхьаӡа нас аҟазара, атеатртә ҟазара ахырхарҭахь зхы зырхаз Алықьса Хәыта-иԥа иоуп. Аинститут санҭала аԥхьа исҭахӡамызт, уиаҟара сахьҭаз сцар сҭахын атеатр аганахьала. Иара ус сеиҳәеит, зегьы иреиӷьуп атеатрҭҵаара бнапы быркыр, избан акәзар, атеатрҭҵааҩцәа ҳамаӡам ҳәа. Усҟан атеатрҭҵааҩцәа рҭахуп ҳәа агәаанагара анҳамазтәи аамҭақәа ракәын ари акыр ҵуеит. Егьсабжьеигеит, дагьсыцхрааит уҳәар ауеит, нас иҟаҵатәу, ишыҟаҵатәу. Убри нахыс иара илаԥш схын есқьынгьы. Сара исҳәар сҭахуп, атеатр ҟазара аҭоурых аҿы даара ишҳақәҿиаз Алықьса Хәыта-иԥа дахьыҟаз. Алықьса Аргәын дравторуп 40 иреиҳаны аҭҵаарадырратә усумҭақәа аԥсуа театри адраматургиеи рҭоурых ала. «Глоток воды», «Косточка персика», «Сцена и жизнь» уҳәа реиԥш иҟоу ановеллақәеи апиесақәеи дравторуп. Польшеи, Чехословакиеи, СССР жәлар ртеатрқәа рсценаҟны изныкымкәа иқәдыргылахьан арҭ иаԥҵамҭақәа. Убасгьы 10-ла аԥсуа ҟазара иазкыз аҭҵаарадырратә статиақәа асовет аамҭазы аҳәаанырцәтәи ажурналқәеи аизгақәеи аенциклопедиеи ирнылахьан. Аиԥылара иалахәыз ражәақәа рыла, инапы злакыз аус гәыкала дазнеиуан. Апоет, ажурнал «Алашара» аредактор хада Анатоли Лагәлаа игәалаиршәоит аҵыхәтәантәи реиԥылара. Ҳабжьы аниаҳа нахыс, иаазшәа издырит, иҳәеит, сыҷкәынцәа шәоуп, иҳәеит. Сара, иҳәеит, снапы аҩра иаҟәыҵхьеит, иҳәеит, сылақәагьы ирбаӡом, аха сгәы исыҵанаҳәоит, иҳәеит, сгәы абас иҩтәуп анаҳәалак, иҳәеит, исыҩуеит, иҳәеит. Изҩуа хәыҷык аилкаара цәгьахаргьы, уадаҩыс ишәоургьы, убри шәара ақьаад ахь ишижәго здыруеит, иҳәеит. Ииашаҵәҟьаны ас еиԥш иҟоу ауаҩы, еиҳараӡакгьы ҳаԥсуа культура иҟаиҵаз еилкааны, иахьа ҳарҭ зегьы ҳахәҭоуп, егьҳахәҭан иҵегь ишьҭыхны ирҿиара, иҵегь ишьҭыхны алацәажәара. Избанзар, ас еиԥш иҟоу ауаҩы иҟалап шәышықәса рахь знык диуазар. Алықьса Аргәын ипиесақәа аԥсуа сценаҿы адагьы иқәдыргылахьан Ҟабардеи Словакиеи ртеатрқәа рсценақәа рҿгьы. Иара аҟазара аҭҵаара адагьы дышәҟәыҩҩын. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иазкны «Абхазиа ад в раю» ҳәа ашәҟәы ҭижьит. Ари аԥҵамҭа ихьӡынҩылан аибашьраан иҭахаз иԥаиҵбы Баҭал. Иара дҭахоит Мрагыларатәи афронт аҿы. Аибашьра ашьҭахь абра, нас, сара иаразнак аҩны сзымҩналаӡеит. Абарҭ, абриаҟара зхызгаз Аҟәа амҩадуқәа, раԥхьа убырҭ сырхысып ҳәа амҩаду саныланы сышнеиуаз, Алексеи Хәыта-иԥа даасԥылеит. Данаасԥыла, ҳгәыдеибаҳҳәала, нас, усҟан са издырхьан иара иҷкәын дышҭахахьаз. Жәазаҵәыкгьы еибаҳамҳәакәа ҳгәыдеибагылан, абас аҵәыуара са саҿын, иара сгәы ирӷәӷәон, аха сгәы ширӷәӷәоз шәа ижәдырп. Ашьҭахь ус сеиҳәеит, абра шәҟәык саҿуп, иҳәеит, убра са исаҳаит, иҳәеит, Арзамеҭ данҭаха, убри ашәҟәаҿгьы иануп, иҳәеит. Убри ашәҟәы нас ихаҭала инапы анҵаны ҳамҭас исиҭеит. «Абхазиа ад в раю» заҟа ҵак ду амоу ҳара ҳҭоурых аҿы. Ари документалтә ҭоурыхуп, роман дук еиԥш. Убри абызшәақәа ирацәаӡаны еиҭаргахьеит ҳәа сауп. Америкаҿгьы, убра Америкаҿгьы иалацәажәахьеит аурыс диаспора. Алықьса Аргәын иҷкәын еиҵбы иҭахара ӷәӷәала идикылеит. Иуадаҩын усҟан иара изы аҿыц ԥсҭазаара анылара, аха иара уи илиршоит. Аамҭақәак рышьҭахь Алықьса иԥа еиҳабы Даургьы иԥсҭазаара далҵуеит. Алықьса Аргәын зынӡа ԥшьҩык ахшара драбын, урҭ рахьтә ҩыџьа аԥҳацәа. Зыԥсадгьыл аҵеицәа бзиа азызааӡаз, Аԥсны акультура аҿиара аус аҿы злагала дуу Алықьса Аргәын иахьа иԥсы ҭазҭгьы мшаԥымза 10 рзы 82 шықәса ихыҵраны дыҟан. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.